Ok a chairde, fáilte go dtí an seisiún cócaireachta na Samhna liomsa agus le mo chúntóir galánta Faye. So inniu tá muid ag dul úlla seacláide a dhéanamh, maith go leor, agus an rud atá de dhíth oraibh ná má tá tú ag dul é a dhéanamh insa micro-oigheann, beidh babhla gloine de dhíth ort agus le do thoil ná úsáid miotal ar bith. Agus má tá tú ag dul é a dhéanamh ar an sorn cosúil liomsa, so tá muid ag an sorn anseo, beidh saucepan, babhla agus uisce de dhíth ort. So tá mé ag dul seo a líonadh le uisce ar dtús. Maith go leor, so b'fhéidir ceathrú bealach suas le huisce agus ansin cuir an babhla taobh istigh mar seo sa dóigh is go bhfuil sé ag suí ar a bharr. Maith go leor. So tá muid ag dul an seacláid a leá isteach. So tusa ag déanamh é bán. Má tá seo agam fosta. Maith go leor. So tá Faye ag dul é a dhéanamh le seacláid bán, tá mise ag dul é a dhéanamh le seacláid bainne. Maith go leor. So bris é suas agus ag dul seo a chur suas giota beag sa dóigh is go bhfuil seo ag So cén dóigh an sorn seo is it? Ok, so suas go dtí an ní maith go leor. So ag dul seo a bhriseadh suas agus cur isteach in sa mbabhla. Maith go leor. So isteach leis. Agus bhuel agus tá mé ag dul dhá cheann a chur isteach mar tá mé santach agus ar chuir tusa dhá cheann isteach? I mean Sin dhá barr seacláid? No, sin ceann amháin. Ná, cuir níos mó sin isteach. Cuir an dhá cheann isteach. Beidh do cheannsa cosúil le meascán ollmhór. Maith go leor, so ba mhaith linn seans go nglacfaidh mo cheannsa níos faide ná mar a ghlacfaidh ceann Faye. Mar gheall go bhfuil sé ar seo. Cuir isteach ansin é agus anois caithfidh muid just fanacht go dtí go bhfuil seo leáite. Ach nuair atá seo ag ag leá, an rud is muid ag dul a dhéanamh ná Bhuel tá Faye ag dul seo a chur isteach insa micro-oigheann. So cá fhad a bhfuil tusa ag cur sin isteach fá choinne? Bomaite nó dhó. Cuir isteach fá choinne bomaite, measc é. To yourself. Measc é agus ansin nuair atá sé leáite agat Just coinnigh cur isteach ar feadh b'fhéidir 20 soicind in aghaidh an uair, maith go leor. So tá seo ag éirí te, sin rud mhaith. So, an rud atá muid ag dul a dhéanamh anois ná tá muid ag dul páipéar bácála a chur amach fosta sa dóigh is nach ndéanann muid praiseach den áit. Leor, tá muid ag dul é a chur ar an bord gearrtha anseo so is go bhfuil cuma iontach glan ar chistín mo mhamaí nó buailfidh sí mé. Well, that's good stuff also. Yeah. Maith go leor agus ansin an chéad píosa eile tá mé ag dul a dhéanamh ná tá mé ag dul úlla a fháil maith go leor. So tá úlla glasa againne. Is cuma cén sórt úlla a úsáideann tú agus Tá cuid bhí Here, why not sa trí cinn yeah. Here. Ó tá dhá cheann agatsa? Yeah. Well, tá sé cheann agamsa so agatsa. Agus ansin tá muid ag dul na bataí a fháil atá cosúil le sciúr. Déan check ar sin go bhféad. Sin dhá bhomaite nó bomaite amháin orthu? Bomaite amháin. An bhfuil sé leáite? Ar an gcorr Ok. Déan arís é. So, nuair atá muid ag fanacht ar sin le dhul, cuirfidh muid na rudaí seo fríd na úlla. Tá muid ag dul é a chur isteach ag an taobh seo ag an barr in áit a bhfuil an géag beag. Ní bhfuil air. Sin níos deacra ná é. Ní bhfuil sin ceann amháin. Seo an darna ceann. Anois, ní chaithfidh sibhse 4 cheann a dhéanamh ach tá muid ag iarraidh 4 cheann a dhéanamh mar tá ocras an domhain orainn. Oh. I don't know. Um, but tá an craiceann go fóill air? Bun an craiceann is é. Aye, b'fhéidir. Right, má tá go leor seacláid fágtha agat, tá gach aon. Hey, look, so, mé go seo seo. Agus sin na húlla uilig ar réidh le racáil nuair atá an seacláid leáite. Go fóill níl seo leáite. Mholfainn, má tá tusa ag dul seo a dhéanamh sa bhaile, an uisce a ghlacadh ón citeal mar níl sé ach ag brú anois ach tá sé ag leá giota beag. Ní leor. Más agat, tá mise ag dul giota beag bainne a chur isteach ansin sa dóigh is nach just braoinín beag. beag bainne ag an bun. Literally braoinín beag sa dóigh is nach mbeidh sé like greamaithe ag bun an bhabhla. Sin muid anois, sin muid anois. Rachaidh ceann féin níos giota. So ceal tosach é. Sin muid anois. Cé nach mo cheol? Go bhfuil ag fanacht ach sure. Fiú é mar beidh sé iontach blasta. Anois, nuair atá muid ag fanacht ar seo ag leá fosta, tá bairíní againn agus níos mó seacláid agus fosta tá má tá rud ar bith agaibh sa teach atá sibhse ag iarraidh seo a ghléasadh le, tá mise ag dul ceann a dhéanamh cosúil le fuil agus tá tá mé ag dul ceann sin a fhágáil sin siúcra nó siúcra is an fuil. Ooh! Maith thú, so tá áirithe agus donn againn fosta. And seo just rudaí atá againn sa teach. Ach má tá rudaí eile agaibhse, cinnte bain úsáid astu. Um, agus beidh na úlla is scanrúla agaibh i nDoire. Beidh sin galánta. Ok. Ó, tá cuma iontach ar seo anois, tá sé like ag leá. Cad é mar atá ag éirí leatsa? Um, Corthaí? Cá bhfuil sin istigh anois? Coinnígí súil air má tá sé insa micro-oigheann. 3 nóiméad, ní thig liom rud ar bith a fheiceáil, mo spéaclaí ag. Ní go leor. Ó, cuma iontach ar seo. So coinnigh measctha é. Is dóigh is nach greamaíonn sé ag an bun. Ní go faic a fheiceáil le mo specs. Sos beag a ghlacadh. Seans go gcuirfidh mé, seans go mbeidh seo mo cheann like. Tá mé buartha muna bhfuil sibh ábalta muid a chloisteáil like níl muid really ag caint go bith so ok so leanstan orainn. Bhfuil mórán seacláid agat? Nuair a leann sé síos ní bhíonn mórán ann, bíonn? Chuir mise giota bainne istigh just sa dóigh is nach greamódh sé ag an bun. An gcuidíonn sin? Ah, no, ná déan sin. So seo just gnáthsheacláid ach an rud atá mise ag dul a dhéanamh anois ná tá mise ag dul giota beag seacláid cócaireachta a chur isteach. Go leor so just giota beag. Anois má tá níos mó seacláid agaibhse sa teach, cinnte bainigí úsáid as maith go leor. Ní dhéanfaidh sé dochar ar bith. Like, ní sé. Ok, leanstan linn. Maith go leor. So, tá mo cheann uilig leáite anois. Mar a fheiceann sibh. Tá uilig leáite ansin. Maith go leor, ach tá mé ag dul é a choinneáil ar bharr an uisce atá ag fáil ag brú ach tá mé ag dul mo oigheann a chur as. Maith go leor. So an rud atá muid ag dul a dhéanamh anois ná dul an úll a ghlacadh agus é just a chur istigh sa seacláid. Maith go leor. Agus tiontaigh é agus rolláil é thart agus níor tharla rud ar bith go fóill. An bhfuil seo úsáid anois? Ní leor agus mé ag dul é a chur air agus é a thógáil thart air. Ní leor. É a chur thart. Anois níl mise ag dul ceann amháin a dhéanamh le thaispeáint daoibhse ar an físeán ach is féidir libhse an méid agus is féidir libh a dhéanamh. Tá Radley ag mo chosa, mo mhadaidh beag, agus tá sé ag iarraidh an seacláid a ithe ach níl cead aige! Bhí sé gléasta suas againne mar chailleach ní ba luaithe. Ní raibh sé róshásta linn. Bhuel, liomsa. Ní go leor, so clúdaigh é le seacláid. Lig leis a bheith chomh tiubh nó chomh tanaí agus is maith leat. Cad é mar tá ag éirí leatsa? Go? Bhuel, bain úsáid as an seacláid atá réidh agat. Just smúdáil amach ar an bpláta. Cuir an bag ar fad thart. Is maith an rud é go bhfuil an phlud seo ar an bpláta againn cheana féin nó bheadh muid clúdaithe le seacláid. Moll mór seacláid. Níl go leor. Anois, nuair atá sé clúdaithe, an rud atá muid ag dul a dhéanamh, caithfidh tú bheith cúramach nuair a chuireann tú é síos mar tá seans go dtiocfaidh sé as an barr. Maith go leor. So, seo an fáth go bhfuil an greaseproof paper againn, an páipéar bácála, maith go leor. So má chuireann muid é ar síos ar sin, beidh sé go breá againn. Anois, sin mo úll. Ní gá duit é a fheiceáil. Ach tá sé clúdaithe le seacláid agam anois agus tá muid ag dul é a chur síos ar mo pháipéar. Cad é mar atá ag éirí leatsa? Is i bhfad níos cinnte ná mar a bhí mise. Mm. Sé iontach blasta ar fad. Right, so an rud atá muid ag dul a dhéanamh anois ná muid ag dul é a fhágáil ar feadh cúpla bomaite sa dóigh is go dtig leis an seacláid um cineál dul crua, maith go leor. Ach chan rófhada mar ba mhaith linn go fóill na barraicíní na barraicíní? Not na barraicíní sin chan na barraicíní na bairíní a chur go fóill air maith go leor. So tá mé ag dul é a oscailt agus what's it seo mise ag dul iad a dhéanamh anois maith go leor agus tá mé ag dul é a bhaint agus iad a chur ar an mbarr mar seo. Anois ó mhol bhí babhla agam faoin seo. Babhla an deireadh ó. Ok, so molaim daoibh babhla a chur amach roimh ré agus is seo a dhéanfaidh thar an babhla ná beidh na rudaí seo ag preabadh thart ar an áit agus ansin beidh do mhamaí nó do dhaidí nó cibé duine fásta fásta atá agat ag dul ar mire agus níl seo ag obair fiú domhsa. Maith go leor. So, buíochas le Dia. Hmm? Leor, so níl mé ach níl mé ach ag cur giota beag uirthi anois, ok? So. So tá cuid mhór thart air anois agus tá mé ag dul é a chur isteach insa babhla agus é a rolláil thart insa babhla fosta. So is go bhfuil cuid mhór agam air. Anois, níl cuma ró-ealaíonta air seo, ach nuair atá sé réidh, tá mé ag dul an siúcra a chur leis, maith go leor. So, tá mé ag dul sibh a chur ar pause agus tiocfaidh muid ar ais i gceann b'fhéidir 5 bomaite. Anois, ní bheadh fhios agam sin nuair atá sé réidh mar sin, ach beidh muid ar ais nuair atá sé tirim, maith go leor. Ok, so tá muid ar ais arís, rinne muid giota beag, giota beag glantóireacht. Agus tá Faye go fóill ag cur seacláid ar chuid de úlla s'aici. Ach chuir muid moll mór bairíní ar ár Tá siad ag titim. Bhuel, titeann cuid acu, tá's agat féin nuair atá siad uilig réidh. Agus an rud atá mé ag dul a dhéanamh anois ná Tá mé ag dul an barrán seo a chur air fosta. So tá sé cosúil le fuil. Tá mé ag dul é a chur thar an barr. Mar seo. Mar seo. Agus ansin tá mé ag dul, níl a fhios agam, tá mé ag dul súile b'fhéidir a dhéanamh. Ok, níl mé rómhaith ag déanamh súile. So, cuirfidh mé i gcéill gur poll atá ann. Níl mé rómhaith ag déanamh poll ach an oiread. Cén cuma atá ar do Ooh, tá cuma air cosúil le grian. Tá a fhios agam nach bhfuil sin cosúil le Oíche Shamhna but sin an cuma atá ar m'úll anois. Maith go leor. Chun cinnte a dhéanamh go bhfuil seo uilig réidh, cuir iad isteach ins an bhóiteoir nó isteach sa chuisneoir má tá fáinne agat. Níl agam. So muid ag dul iad a chur isteach ins an bhóiteoir agus ansin súil agam go mbeidh mé ábalta iad a ithe gan mhoill. Maith go leor. So sin mo chinnsa réidh le rockáil. Cosúil leis an ghrian clúdaithe i seacláid agus bairriní agus tá mé ag iarraidh greim mór a bhaint amach as ach ní dhéanfaidh mé sin. Maith go leor, tá Faye ag déanamh glantóireacht s'aici anois agus ansin beidh muid ar ais i gceann tamaillín má amharcann sibh ar an chéad físeán eile tá muid ag dul iarracht a dhéanamh cineál úlla toffee a dhéanamh. Beidh le feiceáil cad é mar a éiríonn linn. Ach má chuireann sibhse pictiúirí de bhur creations, de bhur úlla iontacha chugainne ag Facebook na Cultúrlainne, beidh muid iontach sásta iad a roinnt. Maith go leor, go raibh maith agaibh as a bheith ag tiúnáil isteach ar ár bhfíseán agus abair slán Faye? Slán! Slán! Tchífidh muid sibh i gceann bomaite le na toffee apples, na úlla toffee nó amárach fá choinne an smidiú. Slán!